Uruganda ni uruganda rwo kumenyesha ibikorwa byavuye mu bushakashatsi tumaze umwaka dukora, ubushakashatsi twakoze tubifashijemwo na ambasade y'Abafaransa mu Burundi, ubushakashatsi bwerekeye ingene igisata co kumenyesha amakuru corushiriza gutera imbere kurusha uko kiri ubu, no kugerageza gutorera inyishu ibibazo byose biraba ico gisata. Ico gisata cane cane kuva ibihe Uburundi bwaciyemwo kuva 2015, turabona yuko hariho abamenyeshamakuru bashasha bariko barakora muri ico gisata bataramenyera umwuga neza. Ico ni ica mbere. Ica kabiri nuko hagiye hibonekeza ibinyamakuru biciye ku buhinga ngurukanabumenyi, biraboneka yuko ababikora bakeneye amahugurwa, bakeneye kwigishwa, bakeneye kumenyera cane ubuhinga n'amategeko bijana kumenyesha amakuru kugira ngo vyubake amakuru batanga, yubake igihugu, yubake demokarasi, yubake iterambere, ahuza Abarundi. Biraboneka yuko inyigisho zikenewe. Ikigira kabiri, ikindi ni uko twasanze yuko amashirahamwe canke ibigo vyo kumenyesha amakuru bidafise uburyo bukwiye. Rero bikwiye yuko kumbure vyokwiga ingene bironka uburyo bukwiye, bikarondera ingene birondera uburyo bwavyo, kuko kuzera gukora bafashijwe egome n'abandi babafasha, hari igihe bitama bishoboka, canke ugasanga hariho amakuru badashobora kurondera neza kumbure bivanye n'ivyo abo bafasha bashaka. Nuko hanyuma ikindi, hariho icizerane gikwiye ko haba cane hagati ya leta n'abamenyeshamakuru kugira ngo inkuru ziboneke. Ikindi twabonye ni uko mu makuru abamenyeshamakuru bakunda gutanga, hariho amakuru badashimikirako cane cane bivanye n'ivyo iterambere ririko rirasaba. Tugomba kuvuga nk'amakuru yotuma abakenyezi biteza imbere, nk'amakuru yotuma urwaruka rwiteza imbere, nk'amakuru yotuma abantu bamenyera kurondera no kwiteza imbere. Ivyo hari igihe usanga abamenyeshamakuru batabishimikirako, bagashimikira ku nkuru cane cane ziryohera amatwi. Dufatiye kuri izo ngorane twabonye, abantu bose bajejwe guteza imbere ico gisata, harimwo leta, harimwo urwego rujejwe kubahiriza kumenyesha amakuru sense, hariho ibimenyeshamakuru ubwavyo, hariho abamenyeshamakuru n'abandi tutadondaguye, boja hamwe kugira ngo barabe ingene izo ngorane twabonye bazitorera umuti, hakaba inyigisho, hakaba kuja barakebura abamenyeshamakuru cane cane bakorera ku buhinga ngurukanabumenyi. Hari igihe usanga kabaciyemwo bagavuga canke bagatanga inkuru zitaryohoye neza, zitubaka, canke kumbure zishobora kugira ingaruka mu kurwaruka, ibintu nk'ivyo.